Welcome to channel by Car. مرحبا بكم. معكم امين شرايبي كونسي كوميرسيال كيا بو سيجور. كيف ما قال لكم سي طارق، حنايا جينا في الانترسيكسيون ديال عبد الرحيم بوعبيد مع طريق جديده. اليوم جيت نقدم لكم واحد لا تكنولوجي très développée avec un prix imbattable, c'est la technologie de l'hybride. هاد لا تكنولوجي دو ليبريد جات عندها بزاف ديال الامتيازات. اول حاجه عندك زيرو فينيت، يعني ما كتخلصش الضريبه، عندك موان دو كونسوماسيون، عندك ان كو دونتروتيان رخيص. جينا نقدموا لكم لا كيا نيرو. لا كيا نيرو سي لو موديل لو بلو فوندو في لوروب، كيتميز بلي زوبتيك ديالو اون xénon، دي فو جور اون ليد سو فورم دو فليش باردون اي دي فار اونتي برويار. عندنا لا كالوندر اللي كنقولوا ليها لا كالوندر تايجر نوز. كيف ما كتشوفوا لي لين ديالها الايروديناميزم ديالها اللي كيخليها اون فواتور هيبريد بكل معنى المقاييس. دي جونط الومنيوم 16 بوز اللي كيعطيوك بلوس دو كونفور اي بلوس d'aérodynamisme et une consommation مزيانه. عندنا هنايا لي ريترو كي سون رابطابل الكتريكمون avec les rappels des signaux en LED. et كيف ما كتلاحظوا معايا ما نساوش لو كروماج autour de la voiture اللي كيعطيها جماليه اكثر. دي بواني كرومي et des contours chromés ici. Et on a les vitres surteintées arrière. Et bien sûr, ما نساوش l'accès clé main libre اللي كيعطيك un confort باش تدخل la voiture وتحلها sans clé. نرجعوا لl'arrière ديال la voiture، كتميز بان انتين requin اللي كيخليها esthétiquement زوينه و il capte mieux le réseau ديالها. un spoiler en black piano هنايا حتى هو avec un troisième feu en stop et des feux arrière en LED. et كيف ما كتلاحظوا معايا فيها des phares anti-brouillard arrière sous forme de flèche avec des radars de recul et une caméra castrée sous l'essuie-glace. اجيو وما نساوش واحد الحاجه، le volume du coffre اللي parmi les avantages ديال هاد لا فواتور كتميز ب 440 litres de coffre avec une roue de secours من التحت original avec la même finition et la même jambe et un cache bagage. الا bien sûr بغيتو تدرجوا شي حاجه راه كديروه، سينو راه يمكن لكم تاليمينيوه كاريمون. et les sièges arrière اللي كيعطيوك مساحه اكثر ils sont rabattables aussi. تفضلوا معايا نشوفوا لابيتاكل ديالها. كيف ما كتشوفوا معايا السياره il est très bien équipé. فيها un écran multimédia 8 pouces اللي فيه لا كاميرا دو ريكول et le radar de recul bien sûr. هاد l'écran multimédia il est adapté au CarPlay Android Auto bien sûr. عندك une climatisation automatique Bison avec la fonction driver en lit اللي كتسمح لك انك تخدم غير هاد لا بارتي غوش ديال السائق. et bien sûr كيف ما كنشوفوا une boîte automatique 7 rapports double embrayage avec l'option sport, un frein à main électrique avec option auto hold. الا كنتي مثلا طالع في شي طلعه ولا اون ديسونت il suffit غير تبرك على auto hold la voiture il maintient les freins ديالها. et bien sûr ما نساوش l'espace d'arrangement et un accoudoir central. بالنسبه للفولون ديال السياره c'est un volant gainé cuir avec des palettes au volant pour une conduite plus sportive. عندنا des feux automatiques bien sûr, un affichage TFT couleur et bien sûr كيف ما كتشوفوا عندنا لاجور ديال الباتري et le réservoir ديال ليسونس. هاد السياره كتميز عاوتاني بلا فونكسيوناليتي ديال لا ريكونيسونس فوكال avec Bluetooth. et bien sûr le volant aussi il est réglable hauteur et profondeur. كيف ما قلت لكم هاد السياره كتميز ما نساوش كتميز une motorisation un bloc moteur de 1 litre 6 148 chevaux. فيها deux moteurs, un moteur électrique هنايا et un moteur hybride. Le moteur électrique il est de 43 chevaux et le moteur thermique de 105 chevaux. En gros c'est une motorisation qui consomme à peu près grand maximum 3 litres par 100 km. et bien sûr عندك une fois راك غادي une fois les batteries راك يتشارجاو ما كتحتاجوش انكم توقفوا الطوموبيل وتبرونشيوها باش تشارجيو لي باتري. يعني افور اي ميزور نتوما غاديين ولي باتري كيتشارجاو وعندكم اون كونسوماسيون قليله. et bien sûr كتوفروا فلوس ليسونس والفينيت.
جيت نذكركم في الاخر بلو بري ديال هاد لا كيا نيغو بلا بروموسيون ديالها اللي كتبدا ابتداء من 269,900 اللي هي 269,926 مليون و9900 درهم. Contactez-nous, réservez votre test drive et venez chez nous au showroom Kia Beau Séjour.